Welcome to In Konyak. Names of human body parts in Konyak. Human, kahta. Body, püm. Head, shang. Brain, jelu. Hair, shangmin. Face, shita. Eyes, mik. Ears, na. Nose, nateng. Mouth, ju. Mustache and beard, jumin. Lips, jupin. Tooth, pha. Tongue, yi. Chin, tawanjeng. Cheek, um. Neck, eng. Shoulder, phakteng. Arm, yakshe. Hand, yak. Thumb, yakpinyu. Fingers, yaklan. Fingernail, yakkin. Chest, jaku. Belly, shi. Heart, mongjang. Lungs, wokwek. Kidneys, titoi. Liver, mongphang. Intestines, yei. Back, tok. Leg, ya. Knee, yatu. Foot, yapha. Toes, yalan. Bone, wan. Skull, shangtoi wan. Skin, shu. Nerves, la. Corpse, mang.